That's right. Just don't worry, God is gonna work it out. Kwesi Asante. Unya yosunya binisie, jai kasa pinya temuye. Ada na wesu ama weni ma yekusu Kalsa rewo kumsumsum Ada wo de kama wunti menda ama ada ne okwadanda Ada wunti Yesu Kristo nka Ona na da wo tueti ayenaka No hwe ya da se so kirema Ona na da wo tumure kiresie Fadi asa ni osiesie enti kope bode egbo ampesie Na wo ha no wewie hwe ma wa be mubu enche afafantonkosua ani ebehwian ama ho kaba ani emfa adwedwen kowensa na wo bra eno interesa samasa Onyame sem ye eduma sa Onyame be ya mambabo awadi eno Onyame be ya mambabo usika sem no Onyame be ya mambabo afenti ono Onyame be ya mambabo Onyame be ya never give up cause God will surely work it out. Trust me. I said never give up, cause God will surely work it out. Trust me. Onye tu mfu, no wa koso ma konfu. Sanso nyamia so nyede. Se beti asem. Sanso na nisanye tia. Se ebe so oje. Enti jai osudi nkomo. No wa kwankwa yare kompo. Onyame obo ni freni. Ono no bo ni poma eti. Enche enyema besesa. Onyame nyala tani. Na we yeni. Muburo nkosia. Ade ebe ye enseda. Onyame be ya mambabo. Awadi eno. Onyame be ya mambabo. For real. Usika sem no. Onyame be ya mambabo. Afenti ono. Onyame be ya mambabo. Onyame be ye. Empanisa baby we. Se be wu a eneso. Enti kire se di da so ho. Ema ore fi Abraham. Obon sam ne hame. Enso ne nyankopon di atenkam. Edika ho ofrantoma sansa won pabwa efidiasa. Yasa se jawu frafa. Ade ye be wunti yenna. Gana ban kradika. Onyame a wabo odanchambo. Onukuro ya no bo sika kokko. Enti obet mama wa ye odefo. Enti oni na wiri support sansa ne da so ho. Onyame wo mu kwade ebe ye.